Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Namai kepeikeu zi 23 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge gari kakreime ramme, gari kakreibe gu leisi driving licence teleu rabe lam ge Ministry of Road Transport and Highwayme ne rangba gaibe. Ministry of Road Transport and Highwayme ne sa ze, wangrabe ncheukeu hezie 1 gene seu ze gari kakreibe gu leisi driving licence teleu dezaine gari kerei heda piebe driving test ze private driving training centre gene du tewdui de lei ze kacheu de lei. Government gu RTOs gene tew mak lei su. Zai gari gu rules hingde sie tewpangbe gene kecharangkâng nzua rabe gari teikan nzetme ne kecharangkâng 1000 makna 2000 nzua gu, zai hena poine ne gari teibe ngau di na kecharangkâng 25,000 nzua gu, zai additional ge gari pampaume gu registration card tew ngga ndu, zaine hena poine ze tingkum 25 lungge gari kakreibe gu leisi driving licence teleu ra ngau ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge kakleube ziegene Myanmar kedeime ramme Indiaram kedei kagut ze chuna Manipur Kamjong District ge nseukuame ramme je penui dei langtuâ dai nde ra hangge Manipur ge anui Naga Tangkhul Naga Unionme bau ne Indiaram gu centreme je samchi chang gai ze kiam de lei ze kacheu lei. Zaine Myanmar kedei ge kakleube patbe ziegene Myanmar kedeime ramme Indiaram kedei ge nseukuâ ra hangge gut ze Manipur Kamjong District ge gut changbe 6000 riagum ze gut chang lei ze acheu, zai chuna bamdiakme 5173 lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chuna Myanmar refugeeme ramme Manipur Kamjong District kelo zai pebâm kecham cham ge nseukuâ ze la lei, zai chipau ruage Paikok kelo gene ki lang lei. Paikok kelo ge chuna bamme 1591me lamui lei ze acheu, Sangkalok benai Kendroram ge 661 la lei, Sikipi ge 356, Pilong ge 595, Aloyo benai Choro ge 414, Wangle ge 570, Namle ge 187, zai K Asang Kulen Azie ge 375 la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Naga regional gu political leadersme ruage du sapti kesang dibe kau Naga People Front, NPF gu working president tabampung ze bambepeu Doctor Huska Yepthomi Dimapur Zion Hospital reheuki gene pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Naga People Front, NPF gu working president Huska Yepthomi pakringbe sau gai dibe lam ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne du pelung ngailakbe sam paulia chang zai pe kibaume peireige kakenuibe pelung sia ze suisia gaibe sam peichang gai de lei. Zaine North East State Assam Jorhat District ge lumgaksangbe ziegene Jorhat District gu Inspector of School Buli Gogoi Bhuyan ne Jorhat District ge private zai government gu school leisiki bam ramme leine ge school leisiki tat rabe hi zai bapat rabe hi pehî tew helei gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Assam Jorhat District ge lumgaksangbe ziegene school leisiki tatbe ge mâ du kakleube ga ze peluiyi ze tatkeu chi le ra hangge pehî tew helei gaibe ge school leisiki ramme leine gut rabe hi ze tingchu 8:08 zai bapat dai rabe ge Lower Primary School tingna 8:12 ze minute 30, zaine Middle English School benai Upper Primary School ze hegî 81, zai High School benai Higher Secondary School ze hegî 81 pi riâ lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge henaikum class 10 High School Leaving Certificate, HSLC gu exam kailo lube gu result ze Manipur gu Board of Secondary Education, BOSEMme ne pakdaibe chaikak ge lia gu de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge henaikum HSLC class 10 gu exam kaibe ze kezingkeu zie 15 gene keramkeu hezie 3. Zai Manipur ge henaikum HSLC class 10 gu exam kaime riak pelane 37,715. Zai chipau ruagene mpeumi ne 19,987, zai mpuimi ne 18,628me lei ze kacheu lei. Zai Bangladesh kedei ge Awami League ruling gene MP tabampung ze bambepeu Anwarul Azim takai dibe bam chi ta dibepeu Indiaram Kolkata tat ti ze West Bengal policeme ne sa lei ze chai de lei ze Bangladesh kedei gu minister ne sa lei. Zai Bangladesh kedei gu MP Anwarul Azim takai dibe bam chi ta dibe ze Indiaram Kolkata tat ti ze kepeikeu hezie 14 mai ge, zai Kolkata tatbe ze pa kepeikeu hezie 11 mai ge lei ze kacheu de lei. Pe pum ge ka'nrabe bambe lam gene zai pe kibaume je nâlangbe helak tau gaibe ze kepeikeu hezie 14 mai ge helak tau gai lube lui ze helak tau dai mak ze takaidibe bam chi ta di ze West Bengal policeme ne sa lei ze Bangladesh minister ne sa ze chai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam gene BJP leaders mina hangna pe zi Kalyan Goswami benai Rinku Das ze Bengal gene nîm ni lei ze kacheu de lei. Penai ne election campaign tewbe ge election code of conduct hingde tewpang beibe ziegene zai chuna penai je nîm lu ze Bengal Medinipur Kesihari Police Station ge kai ze lamui zai penai tewmaube lam ge investigation lu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge wang rabe tingkum 2026 Assembly election ge Congress Party ge hero gai lu ze nta ra hanggene regional partiesme bau medaime kakge sam kaheki lei ze Akhil Gogoi Raijor Dal ge besuitewbepeu leader ne mansapaume suage Guwahati gene nzenai kepeikeu zie 23 mai ge rangba gai de lei. Zaine regional political partiesme lam gene Congress representativeme je tettibe kepeikeu zie 21 dam mai ge ngua kampau lei ze kacheu de lei. Meeting hero ge wang gaibe Akhil Gogoi, zaine Lurinjyoti Gogoi, Assam Jatiya Parishad, AJP gene Ajit Kumar Bhuyan, Assam Jatiya Dal gene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai kepeikeu zie 23 mai ge henaikum Indiaram ge kedibe Lok Sabha election phase mengeu bam lui tat tibe ge BJP menai penui je kaherome National Democratic Alliance, NDA me ne seat 310 dui tat te lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Bollywood superstar actor Shah Rukh Khan Ahmedabad ge kelumbe ne pa hangge i mak ze nra ze Ahmedabad gu KD Hospital reheuki ge teiwang gai ze la lei ze kacheu lei. Pechu pie ze ning katinggeume doctorsme ne sa ze Bollywood superstar actor Shah Rukh Khan kanrabe ze kelumbe ne pe hangge i mak ze kanra kau lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi Police sipaime ne nzenai kepeikeu zie 23 mai ge sa ze Indiaram gu Ministry of Home Affairs office taki Delhi North Block ge bambe bomb ne kai nsia tuan de ra hangge kakedungbe sam langwang lei ze kacheu lei. Chipau ziegene police sipaime ramme, zaine bomb tewkamitme bomb disposal squad, zaine hemi tewkamitme fire tendersme du pe bam ge wangchang lei ze kacheu lei. Zaine Congress gu MP Rahul Gandhi ne nzenai sum mai ge sa ze army sipai ma Agniveer nang ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Agniveer scheme ze kaherome opposition India blocme ne Indiaram ge rezie teidina kahebabe tuâ kanduibe dustbin ge tuâ gai ndu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ting i ra zai sia ra hangge pie ze ning katinggeume India Meteorological Department, IMD me ne sa ze namai lut tat hang kakdaibe hezie mengeu ne Punjab, Rajasthan, Haryana, Delhi, Gujarat zai Western Uttar Pradesh ge kelumbe lum ndu hang gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge 324 cases COVID-19 subvariant KP.1 benai KP.2 herarit nîmpat lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge 324 cases COVID-19 subvariant KP.1 benai KP.2 nîmpatbe ruage KP.2 ne 290 zai KP.1 ne 34 lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge COVID-19 gu subvariant KP.1 benai KP.2 active cases 324 bam ruage West Bengal gene 36, Gujarat gene 23, Rajasthan gene 21, Uttarakhand gene 16, Odisha gene 17, Goa gene 12, Uttar Pradesh gene 8, Karnataka ge medai, Haryana ge kechum, Madhya Pradesh ge kat zaine Delhi ge kat lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze, Iranian kedei gu President Ebrahim Raisi helicopter crash tew ze chaibe lam ge pelam ze kesang peling nîmpat ra hangge peu ha gu lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zie 23 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.